An aton ebanghelyo para han ika-22 nga Domingo han katuigan, sumala kan San Lucas, Kapitulo 14, bersikulo 1, ngan bersikulo 7 ngadto hiton 14. Usa ka adlaw nga iparahuway, kinadto hi Jesus hin pagkaon ha balay hin usa nga tinahod nga Pariseo, ngan gin-ininaw hiya han mga tawo. Inkit-an ni Jesus nga an mga dinapit nagpipili han ginmamaupay nga lingkuran, sanglit iginsumat niya ini nga pananglitan ha ira ngatanan. Kon dapiton kamo ngadto hin kumbite hin pagkasal, ayaw paglingkod didto han syahan ug ginmamaupay nga lingkuran. Bangin may gindapit nga mas dungganan pa kay ha imo, ngan masiring ha imo an nagdapit ha iyo nga duha, "Asya hiya palingkura hini nga lingkuran." Niyan maaawod ka ngan malingkod ka didto han giuubos nga lingkuran. Lugod kon dapiton ka, kadto ngan lingkod ha giuubos nga lingkuran, basi kon dumaop an nagdapit ha imo ngan sidngon ka, "Sangkay, balhin ngadto han syahan ug ginmamaupay nga lingkuran." Mapapasidunggan ka hini ha atubangan han ngatanan nga mga dinapit. Kay adton magpapadako han iya kalugaringon pauubson, ngan adton magpapaubos han iya kalugaringon padadakoon. Ngan ginsiring ni Jesus an tagbalay, "Kon mananagtawo ka, ayaw asay pagdapita an imo kasangkayan, o imo kabugtoan, o imo kaurupdan, o imo riko nga mga kahigrani, kay bubulson ka nira hin pagdapita, ngan dida hini mababaydan ka han imo ginbuhat. Kundi kon mananagtawo ka, asay lugod dapita an mga kablas, an mga lulid, an mga piay, ngan an mga buta, ngan magmamalipayon ka, kay diri man hira makakabalos ha imo. Babaloson ka han Dios kon mabanhaw na an mag-upay nga mga tawo." Kabugtoan, an Ebanghelyo han Ginoo. Pagdayawon ka, Cristo. Hi Jesus, dinhi hini nga aton Ebanghelyo, nagsusumat nga an Ginhadian han langit, sugad ito niya hin kumbite, nga diin an iyang pinakaimportante nga bado amo an pagpaubos. Maaram kamo, bisan ngani dida hiton aton ordinaryo nga kinabuhi, karuyag ta iton mapainaugsanon nga mga tawo. Nadiri kita hiton mga tawo nga hambog o mapahitas-on. Nahinunumdom ako hin akon kilala nga daraga nga dako an iya crush hin usa nga gwapo nga lalaki, pero kahuman la hin usa ka adlaw, iba na an akon binabati ha iya, nadiri na hiya han lalaki. Pagpakiana ko ha iya kon kay ano, siniring niya, kay hambog daw. Kaayaw ko. Maaram kamo, diri la hi kita, kundi iton Dios nadiri hiton hambog o mapahitas-on nga tawo. Kay dida han iya ginhadian an mga mapainulsanon, an iya ginmamaurog. Asya ini nga nagtututdo hiya nga kon makadto ha kumbite, ini nga kumbite inin, usa ini nga panan-awon hit langit. Kon makadto kuno kita hiton kumbite, kinahanglan diri kita nagbibiling hit syahan nga mga lugar. Karuyag sidngon, kinahanglan diri kita nagigin mapahitas-on ha atubangan sa Dios ngan hiton tawo. Kay iton mapahitas-on, no, diri hiya naangay han ginhadian. Pakiana daw kita, kay ano importante iton mapainulsanon dida han ginhadian han Dios? Iton syahan nga rason kay iton katalwasan, diri iton nakukuha hiton aton panalinguha, no? Iton katalwasan, grasya. Sanglit, kinahanglan mapainulsanon kita, diri kita maghambog nga kaiba kay damo an aton nabuhat nga mag-upay, tatalwason kita han Dios. It katalwasan, upa, regalo han Dios. Diri kay napapalit hiton aton mga mag-upay nga mga buhat. Ikaduha nga rason, Kay iton pagpaubos kabugtoan, kinahanglanon dida hit paghigugma nga asya iton balaod hit ginhadian. Kay ano ko pagsiring, no? Iton aton ikaduha nga parte, iton ebanghelyo, ginsumatan kita nga ginsiring ni Jesus an tagbalay nga kon mag-aandam daw kuno hin sasaro, kon mananagtawo hiya, kinahanglan diri niya dapiton iya mga kasangkayan, kapamilya, mga riko nga mga tawo nga magbabalos ha iya. Asya niya dapiton an mga lulid, an mga kablas, an mga piay ngan mga butang nga diri makakabayad. Ano it karuyag sidngon hini? Kon waray ba, kuan, kon waray hiton tawo, hiton Ginoo, it usa nga tawo hin Ginoo, kon waray niya pagpaubos, di gad hiya manginginano hit mga kablas, hit mga piay, hit mga lulid. Kay ano? Kay ha kalibutanon nga suruklan, ini nga mga tawo, waray hini hinungdan nga mga tawo. Hira an diri kinukulawan ha katilingban. Pero, mga kabugtoan, ha mata han Dios, iba iton kalakaran. Ha mata han Dios, iton mga nauubos, iton mga mapainulsanon, an iya ginmamaurog. Duha nga kwarto an gindad-an ha akon didto hin usa nga seminaryo, ginpapili ako kon ano an akon pipilion, an syahan ba o an ikaduha. Pag-abri ako han syahan, sus, puno na, no? May-ada mga libro didto, may-ada naokupar han bed, pero waray ko nakita an tawo. Pag-abri ko han ikaduha, bakante an kwarto. Lamesa la, katre, ngan hin bookshelf. Ngan akon asya ini an akon pipilion. Pareho man gihapon, kabugtoan, an Dios napili hiton mapainulsanon kay sugad hiya hin bakante nga kwarto, no? Nagkakamay-ada wada para han Dios dida han iya kinabuhi. Tagi gad kami, Ginoo, hin mapainulsanon nga kasingkasing, basi ikaw magpuyo ha amon, ngan basi an imo ginhadian matuman pinaagi ha amon. Pinaagi kan Jesu-Cristo nga amon Ginoo. Amen.